chinguru chelingana kwarure mugondo nonya tole sibyoragere kwarure kanisa nyuma yo kurigereria amarandi amaya kurwase chikanisa au na kerese ndigere tialia kisi new life amuna abande kubwamano babeira benye ncha sogoto sesenia yeko bwate bono nege pindi ye chinguru chelingana pastor Lame Konkware na abariganiri abana b'Nyasaye mugote mu Jumapili icyuma abayisilamu na Jumamosi na abataragende kanisa kubarigania ase kinguru chelingana kikolenta obuya ase bosera bwo botoleka gosa batole indeto cyake monene tatu itasinge nchoro muyobakwe biyamona singe njo ya mabera wotorora se kipara ababisa baito marwaire na gotoba moyo abarwarire abakwerere abare nenchara abare nobotaka abatabwati monene atwango sabanga chinguru chelingana kitobu yabwa totenene boronge eventu abamoyo totenene ko baba obotambe secretary ya Yesu motori ito amina. Abana b'Nyasaye nabeire kubwamano ngo kwanera nga obobe bwakira sense ebe nase a family ebe ne chikanisa ebe any kind of institution ebe ne serikali nase nyencho yo kwebakira amachiko 10 anyasaye ayare institution ya igoro kubwamano abe kiraroro atura ebiya nakogera turasukima tukekiagara ntoko menya botambe sanduku eli okora abandi bakoroseriwa kibawo kiriya kiko nako bachwa bana b'Nyasaye meterie ko nagokina oyomo no kuyimoki musuko nonye kisokoro cyito cyarenge gotindekerwa ebisero na kutubwa maroba andagete nko inyoringa egasi yogokora seme yogosoma koba kwase kanisa koba kwase family bana b'Nyasaye tukelimo bunoko nagokoba abande mesafara bunoko nagokoba abande amakweli bunoko ira abande nyagitari ekinkembere ngekobere musuko kurende omogoko ito eventu abamoyo eventu ababarwaire kinguru chelingana no botamero waito bari moyo mbali ko bwamono batwale kinguru chelingana lingana ne Nyasaye ne bamba ko ne bamoyo bari igo bari moyo kare na kare ko abata wate lingana lye Nyasaye ngago muchaka no lya lengo lingana liga igoli alenge amana Nyasaye ne lingana liga Nyasaye bye ko monyene abana b'Nyasaye no botamero waito gari obwate megondo obwate gosoma gwasomere nyedigi ko imukirie onye nchibo irie ase kinguru cyo musaraba kinguru cyelingana igoro muntu wente kororwa mabera nando muntu osemeri wagotayo igabana b'Nyasaye rero kerana batebya inga kinyasa rueta machikai komibune katiba ya igoro nande tadi ase kinguru cyamanya bantu ngwetera sobosera bwaye igere ko bwamano obuya igere obosera asenge njo kwerigani asogoja kwaye nase ogokukwawo bintombiro tatagwente kweba abana b'Nyasaye igori bageli galigiya antegete ko balentera lingana musombo Nyasaye na yega olinge koro kwa Paul niga alinge ko bwamano omuntu lenge mamincha ye kanisa gaita abantu abange omwali oyekera lingero koro ku Saul agachakaro kwa Paul lakini nyuma yo gonjoka kwaye nande nabwata ababisa abayiga mbali batata getekenege kwanwe kenege tangani gokwana igoro yokoboka ko mwana Nyasaye egendo tokoroka resurrection kyombenkero getata ite koigwa ekyagara iyo gyata ite koigunga ori orenge gochakoboni mwanya bantu iga kwosira igo nkiringa agatwara ababisa ekera anyara ko bagagonjoka ense turamonero atobwate ababisa be family ababisa besotogo kolemeremo ababisa be kanisa awobara ababisa bo musaraba ababisa be emkinchira ao lakini ayo monyene nkigwacho lego kora asobo mu botora munaboro bo egento ngo kwanira bono asama tukaya ari bosyoiga
munyabereri kuba keigo nkiringa ngona jigo kwanera ekina nkero roko bwamano tokoroka investigative judgment nekina nkero ko bwamano gego kigocha asekero ya moito nki wakorire ebe ko bwamano nayo gokora bubisi ebe nayo gokora somusunte byonsi mbibe kuteneni ko bwamano ase abantu bonsi asaba maraika nande mbibe kwe ase kinekere yesago cheria kabere nabona bana banyasaye ebintu ebinge tokora n'ekinga kichabutuko ebintu ebinge tokora n'ebintu ko bwamano byomusunte mumuro yomo igago soma biya nande barenga bamura babere bakaba basani ase skuru yamo yoma akaba umunyagitari agasoma akaimukia kidigiri no yonda akaba umwalimu primary abantu abakairenga kientambe sana batana komerana bana banyasaye ntagetebwe bekange nyuma y'umugano yoiga ekerengo soma igitabo cyokora kwa batomwa kubwamano amangana maya 12 30 mbaka 30 nekamo aigane ibintu kubwamano bibisegete unabigo kigocha teneni na maisa marole nokuru ase chinguru cheringana ase television ya Voice of Victory banabanya sae ama muraba gasoma yomaka bo munyagitari akabe doctor nande tubwaje doctor chinsemo yonda akabo mwalimu primary kera bamumerana bakago kanoroche abantu basomete amatukali amatambe uyu munyagitari akaimukiye umwalimu yo primary akamuira bwoyenka bono asinge ncho ekorekananga takoreta magenderero buna edokte ya kolete edokte yekanyara kubage kuimoka ekagenda korosi ndagira nando maetekera abantu basometa bia lero matuka ya mwanto mbali gosibia sani na binto kubwamono na maboko igento konyora kubwamono endagire kwerosia ebinto biwe sibyo kabanyene emirimo yao no kubata amaje nande boyo mbako gokamwana onyene binto byo koliera mumurori akamanyanga umusani wa matuka mange baumeranire akagenda akarosi ndagerengia anda abantu abange nkorra abanje tekiliro kyengoko mwato bantu mbali kuro kekiliro onyekere chinyeni engoko nigebwate uwanso kwao kubwamono wetania chi ngiti chinde chikonyenyo igo mumuro yega kanda karosia nyameri biya ngoko kerakora akagenda akanyebeka segete akagenda kore sibia lakini keragenda gwesibia na rusienza yekiriwe 30 akanyebeka gesumari gye kogenda nyomba bwaye wanawanya sante getemonte garabya mono sana igoro igento tokoroka ekina ekogokora se family ekogokora se merimo ekogokora abantu ase ekanisa yabana banyasaye byonsi igoro nigerigeretie bono ekerakora yayiga akaira nagacha akabeka endagera emesa agajikurigereria esa yarenge anje tebiyamo nakaranga teyo asanye beka bochimaria agete mani agatebanga ngayensa gose nabeka na ureteri guriana na yagenda umusani yoliyo yebasomete na roro mwarimu primary agatebanga wa emba bayira bono ngakibono ense yiga yasira korugawo edageke mo kabagire limoiga ani ense line tagire chinse kubuye kengere ense lie kamanya gwake kengere chinse isa na ibere igoro ekero mwari muri babagire limo ngayewa kengere korwa umubuko bo mwari muri bana banyasa tikamba taje basaba minta besikama na bamura ogotasoma nkogere ko bwa manonyo robo soko mwari muri akaimoka ngora kaburi nga yinkora abagara gukia agasira tachi gukora koragera bugi mubo iga ko bwa manonyo tamenya tamara barobo ekera tokuringanirwa namarwaire kera tokuringanirwa ko bwa manonyo namakweri nebwenda ko bwa manonyo tobabanta begenwa asekende yo stogokora asamatuka ya mwari asenge njo ekinango chakere biblia egonte biga ogokora kwa batumwa ko bwa manonyo abana banyasaye mugenda monenche 12 ebungo byaye 30 ne 31 the bible says ebiro biria byogotamanya nyasaye nigo aombetie buna tarochi tageta mota garra mangana okorekana asije family amangana agokorekana asije school amangana agokorekana asije nyagitari amangana agokorekana asije kanisa amangana agokorekana asije serikali engakielia nyasaye niga aombetie ngatarochi kolende bono korande lyale abantu bonsi bakerase baonchoke ekiagara obekire lituko eli agocha konachira abantu bense ekina na asoboronge asomontoria
aragete asayo oira abantu bonsi ogosemeria ase okomubokia koruase abakure igo ese yeyega abantu bali babwate batatagete Paulo arande nga Yesu nabogete ibono Yesu agotebya abantu nga baunjoke abatomani baunjoke abayibi baunjoke abantu bali abagusaliria abantu amalieta baunjoke abantu bali kobwamono abarogi baunjoke montonde tayo igoro etanyara ko bagiye kurigereria na ko gosemeria asoko boka abana banyasaye ye Biblia gonte biganga bono iga nyasa ubekire ensa neri tukekera ko gambi umwanya bantu igo engakinera akaumbiri amangana lakini wese kurigereria bono iga cinchera amangana agokorekana onye kende yakorekana kyabo bisi igo agugiyateraga abo elinde kenya ko bagiye koroka gyoke kenyene Kereri tukuli yao liyo okulira ike umwanya bantu kereri tukuli yao liyo burerere ike umwanya bantu inchi kobwamono era abe kwa mokolere nyasaye ekera tochi kwaligania ase oburuti bwakale na kale Biblia manyako rwentabia ase gatabu kyo gukora 24 ebunge 25 a series of righteousness, temperance and judgment to come. Wanabanya sai ekinango chigucha kiri namanto ekerabarta atwale ekerengo. Bono ekero musombonya sai okoro ku Paulo akuna korandia mangana yaiga ekeombe gatoka kiarenge kanisa. Ekeombe keiga musikuligeria ekere Yesa kuirana. Abantu abange bakura seserekali. Bakirwa amasasi abantu abange banyure kisumu asara keserekali bakirwa amasasi abantu abange bakura ase family circle bakirwa amasasi abande babekero kisumu abande baituru nemyoro abantu baituru mpaka ase kanisa tigamba tebiga abana banyasaye nyasate bango obekire litoko nyasaye obekire ensa abo chakogambi mwanya bantu nebe kubwamononga aye kwa manyire Yesu ayo kurandibuya ayo gotera buya nayo gokora ebikona ase serekali nayo gokora ebikone ase family nayo gokora ebikone ese kisukuru kira around nayo gokora egekone nona sinyagitari abana banyasasa matukayo moelio njikera na lente ngane yiga the day of judgment litukulie kinango charire ndagete maromo ganore gaiga umwororo sana kubwamono oyo minto Paulo abo kigokonyo no moyigwoye omwana omusubati omwabo timanye tigo sase family ekero bobeboraroro amakweli abangire amarwira abangire abantu kobekero kisumu abantu goitune myoro abantu babangete kyombe badaronto bwate byombe ebinyoro ebyombe byamakweli ebyombe byamarwaire lakini bantu mbana koroberia ekyombe gyekisemi bana koroberia ekyombe kobwamono yokoiro muntu nyagitari abantu egento bakoroberia nekyombe yogotindeke bitono na kugura gisanduku bahati mbaya sana onye kora asekenyero no mokristo no mutimo kichumapiri chumamosi no muislamu chuma nigo bwate kyombe yogotindeka abantu yokoro gisinda gisanduku cyama kweli onye nkwa nakobanga buyabonde bwensi ekyombe yogosomya abana ekyombe kobwamono yokoiro umuntu nyagitari ekyombe kobwamono yokora yaramaya yasa otebire asegetabu keritu asoma bali mwanyorwa okora ikomene isana ibere ebunge 30 weke 30 na kemo ingenga kinere nyasaye aumbetie inga kendi yonsi geko korekana lakini bono igagotebya abantu barasomo sunte agotebya abantu bakore bintu bobisi banyara ko abagonchoka igonkeringa incheraki ora konye ase family yeno incheraki ko bwa monora akonye kanisa yao incheraki ora akonye ase institution ya rosiwe ebe na ase serekali igora roko bwa mona so gosiria ase ogosiria abantu gose gora roro aso goitana na banta marieta abo bana banyasaye bantu ngutiringira na bara marieta Monto chikwemoka nkubulya rubo MCA, monto chikwemoka nkubulya rubo chifu, abantu batukulya mangana, monto barenta mangana marito, elindo monto tanya olekero gekyo, chikanisa boigo. Aiga Paulo, ekeraga ndeta korandia, ekyombegete kaimoka, ekerato gukwanira igoro ya judgment, na hande nkinyasago chigotumia ase kobwamono ogotona cherekina. Ina igu yankwa na manganaye igera mangana na bengo kwanera na machiko 10 nande ekera abantu baya tugudire kuri asche family cyabo katiba ya igora ekera baya tugire kuri asche serekali ne kanisa kanisa yera robosa umuikotama otiga abantu kobwamono bagakora ibintu byabo agakora kwa batomwa emeronge bere naisatu abana banyasaye amangana ya iga nemetego Paulo anyorete kobwamono egento tokoro ka plan to kill Paul
assassination of Paul nkiye akorekanete nabagambi mbara barasubusibwe nsaba ya sana aba chief aba sabuchibu bakabantu mbara bakonyora bakoro kwa batureti mikikumi ya soire ndobwata abantu bakoro kwa basigari ndobwata abantu bakoro ko bwa mono aba governor abantu tokunyara kwa tokoroka chi commissioner babekiru gotenenera chinsema wao abantu mbara abaya batanje muntu akorera ububi abasigari batenene boronge tigango torole ko bwa mono ekere kanise ko nakurwana abantu mbara babekira serikali bakoganya namangana nande mbara ko bwa mono ababe bakumigereria abantu bakumita abantu bakwegerera barogi bakwegerera abayibi bakwegera ko bwa mono abatomani asobuge magwense yega ekyombe kenga bunekyo ekerege gokunwa agiye koriginga kitokara tokoro mugambio yakwe na kitokara tokore ko bwa mono muntu tokoro ko murandio yakwe na kitokara to mugabano yenya ko bagagokwa lakini egesekebe no barase kanisa no barabateria no barabarandia igo burandio boigambo buatikende amarieta nare tokoro kwa manene ogocha korobo soku igora tato konye nje no musabato nje no mujumapiri nje no mupatiri nje na reverendi nje no mubasitande ebinto bingabunebiga igo bigocha konyonsi wa egori ekereko bwa mona abantu baraye bagotama obonene bwa Nyasaye ego koroko abatumwa emberonge benesato ekefungia kemo chinguru cheringana rabono abantu buna babange tama bagukiya se Paul asenge njogotenenera ekatiba ya igoro cyake gosoma nyewe ikiraroro Acts of the Apostles chapter 23:1 Paulo akaligereria mono abantu bekigambero akabora Montegarra abana banyasaye akabora baminto na nebere nabeireo asobosi wa Nyasaye wekarero iga nenkoro yane tekongambye igako bateye kubwa muneke na asenge ncha onjugete gesonjo ko tigamarwa waje kanisa gesonjo ko gatigo borogi aho akire ko umira abanyamaru bande kanisa ne kanisa ko buruga ekero gwanjo ko gatigo borogi niko umira abarogi bande kanisa muagwatanire kyombe kyo borogi yeso tigo botomani waje to kubadiswe kanisa kwa abwatire kyombe kya batomani bono ne kanisa ko rwania igako tanga Nyasaye wekarero iga nenkoro yane tekongambia gesoje kanisa gesobatiswa abana banyasaye noraroro ase ogokole bintu bobisi na botuka asengenje yo gosalia ebene serikali ebene kenyoro ebene kanisa ebene school lakini ase rietali ya Yesu ebungo bya kabere Anania umukwani omonene agachika balia bateneine angenere bamwake omonuoye yani ntonkera romonda kurikerera iso lya walitonga abeteno moyo taketemo ndagarasa na litukoria lero gojo kwara no munwa bali yege chiko bata mainao abantu bale chikanisa babuate ko bwa monenda mwamunobororo abantu mbaro barase serikali babuatenda mwamunobororo abantu barase chisukulu abantu barase chinyagitali abantu barase kenyoro bakaliya bamwako monuoye oyo bachika noyo iga Anania omukwani omonene agachika balia batene inangenere bamwako munoye ti so shameful kisegi kire chikanisa kisegi kire ase serikali kisegi kire ase family iko chigo tuliwa nabakwani achigo tuliwa nabateria achigo tuliwa nabantu bali bakweroka basita beroka abalisia abadikoni abadikonesi na bako wambe ebyombe bibe elinda namalieta abandanya ko bagagusareka tanya ko bagakorekana bagusumira maiso bagusumira ebyoga bagusumira amaguru mbake bigokora abana banyasaye umukwani omonene okoro kwa Anania akabate bamwako munoye ili Paula akamotebia Nyasaye na wakaye enyasi yakire echoka yani nkelinga nkonyorore kirangi kinde okonyora to wakati nyomba chitu wachikobeka amaje ajaga kwaroka obo Kristo wakire echoka nande gabegete gento tokoroka exclamation mark eye 40 kubwa mono okogosenchiragete aye waikaransire konachira njekina boronge korengana buna ogochika naende kogoteba mamincha yamachiko ngakwe abana banyasaye abantu abange bakuru asi family
nkiringa n'abantu bagosiga barababete gisuti barabona abarimu barabona abanyagitari batoma amachara banyonsi abantu amarwa banyonsi abantu enyasore batebanga mwako munwa utore bigoti tage torore abana mokristo tayora imokimoro ogara imokio moro botuko mokristo yora imokiko bwa mono moro igara imokio moro engakiyo mosunte agatebanga mwake lakini Paulo akabatebye kene watebire nganga kwe lebungo bine bande babulinga pastor ngaikwa Rusia manganayo ogokora kwa batomwa emerongebere na isato ebungo bine egentongo kuona neki na nyasaga ndeta kona chira abantu ebintu na nesere kali ekoreka ine bona iga abantu banyakorekaneti naba basita abantu banyakoreti kaneti abana banyasaye niko bakobwa mono bara abantu bale bekanisa bali begenire montabu atende nene montago kwana Bwana haleluya Bwana asifiwe wote bakobwa mono monena abakwe montoga kwana kiombe kende gyonsi gago sikwa bali abate ninange nere bakabura ine nayo koramu mukuhanyo moneno nyasaye bona asenge njo Paulo akwana kujya sana nia inga kira kwana bona montegera abana banyasaye aye waikaranzire konachira njekina boronge korengana buno gochika naende kogoteba maminja y'amachiko nganga kwe abantu mbarokonyora bari kanisa abarande babwate gendo tokoroka chinkororo bamonjo kaine tigango tebingaji kanisa no tobwata abasigari no tobwate chinkororo no tobwate abami no tobwate gendo tokoroka abasigari bari bakabekire ebigogwa ebikobiko bwa mona bire naki ebikobiko bwa mona ebibariri bagonjo kano muntu buna chinsona hata ngwanero murandi to monta amokuru chinkororo kigatebeke bungo gyakane bari baetana inangenere winana sana nia bakabora ine nayo koramu mukwani omoneno nyasaye inkyuma eto mukwani anania ateba mwako munwa butura maino Paulo agatebanga tina manyete ba mintonga ere na manyete ngere no mukwani omonene naki nalikire to kwana bobe umugambi bw'abantu bawo ebungo bitano Paulo agateba nga tinamanyete ba mintonga ere no mukwani omonene naki nelikire to kwana bobe umugambi bw'abantu bawo agachaka gusaba mabera ebungo bitano nakemo kurendekero Paulo achikomanyanga ensemeyemo naba Sadukai nensemo ya kabere naba Farisai agakeryogi aseke gambero keriya gateba abaminto inje no mu Farisai omwana mwaba Farisai inje nigo nkogambigwa asenge ncho yogo semeria ase okobokigwa kwa bakure akanyora abantu bonjokaine n'abantu bedini abantu abedini babalenga abafarisai ama n'abasadukai akabatebye kene igo kubwa mono okubukirwa wa Kristo nakukwangita bantu abangekera bakurandigoro yobotomani bantu abangekera bakugamba ingobo iti bwabera serikali nasekeje no mpaka sekikanisa gisumu cyabero obotomani bwabera aroro igo bakurigerirwe ebibago bantu abange bakure batukire rocha abarimu egento keroro n'abarimu bamwa batumira abana bezukuru kongenta abantu abayiga abana banyasanta getemba tebiga ebikone byabere no tegire yarigania somo sarama gogo kwa ababisana abange be family gogo kwa ababisana abange sukuru gogo kwa ababisana abange kenyoranye ko mugambi gogo kwa ababisana abange batukira sobosi bwense igonkelinga kurendekera Paulo achia komanyanga ensemo eyemo n'abasadukai nensemo ya kabere n'abafarisai agakeriyo yaseke gambere agateba abamincho inje no mu Farisai omwana bw'abafarisai inje nigonko gambi wasenge inje yogo semeria se okobokirwa kwa bakure bana banyasante garabonye mono sana mugani wontage tonyo iwe irinde tokwira na sama chiko 10 webolinga ngayore no watese ya sama chiko kumenya sai no boroso nkobeka morabuna chidini chikorwana igoro ya machikanya sai gochakerere mombaka 10 nakiyeko gere serikali ya sarikire nakiyeko kubwa mono chikanisa cha sarikire oburoti bwanya sai bwamwamire tia senjirenga buneyo ebungo byaye abana banya sai togendere go chinse ebungo saba
Eriga kwaniraya ogwatananekana gokabega tia abafarisayo n'abasadukayi. Abasadukayi mbegenete kubwa mono kobokigwa. Abafarisayo mbegenete ogwatananekana gokaba nomo sangrekano ogatananeka. Esekenekere esama kweli ale azekisumu chiko bangwa asama kweli ako bangwa ebyombe mbibere bigotoka ebene serikali ebene family ebe abana banyasaye na ase kanisa ebene sukuru ebene nyagitari inaki abasadukai nigo bagokana nga koboki gwatikoli lakini obatebiringa egento kyandia nobotebanga okoboki ukwa Yesu nkoraroro nonye nemeika kurinda abafarisayi nigo bagwanja onsi mirimo yabo y'abafarisayi iko barenge kimoneta cy'ekanisa iko barenge ko bwamona kipurivegiti cy'ekanisa amakembi akoraganto gake umuntu gosona nonye ne yanga litukuriye sabato umuntu kwemino ne litukuriye sabato ne keranga kibu batebo okorire ebibe bikaba ebituliye binge oboroke abamariko benseme b'abafarisayi bagatenena bakamubuna bagoteba itoroki bombe bonda ase omuntu oyo bahatananekanire bono ande onye n'omwika omumaraika okwanire nere abona wajaye kumuya n'abafarisayi ebungo 10 ekere lyomana linene lyakikoroka lyomana ndirase kinka mpaka kikanisa mpaka ase serikali omotangani olyomonene akobwa nga Paulo n'abaise kobuturanwa n'abarabu akobwa nga Paulo nkobuturanwa lebitali agachika barwani baike na komutabulya korwase amaboko abo. I talked about assassination of Paul. N'abantu bako muita n'abasadukai n'abantu bako muita n'abafarisayi oyobono okira baswaroro n'umutangani kubwa muno bwa serikali na komolenta asenyombe nene yabarwani Tagate muri abana banyasaye kikanisa cyarero abasigari ngo toko baro ne kibunduki batokorro negento tokoroka ebifuta machosi yani nkelingo ko nyora mbake kanisa ima abasigari no babekiro morandi arandi kanisa kiye abana banyasaye na komolenta asenyomba enene yabarwani abasigari baonjoka ine kanisa isiko kanisa yaba Jumapili aba Jumamosi tumekosa mwelekeo lakini toraba takatifu toraba chenu tokorwanira litukuria sabato twarwanira barandi baito twarandre dini yetu bunirengiya lakini isiko abasigari no barengere kibunduki isiko abasigari no barenge nebintu biria bikoruto byasokiye lyo ky'abantu baitira amariga fungura 11 obo tukobolia omonene agatenena ange nere akamotebya remia nkoro ekiagara buna kwamberete kiroli Yerusalem neko gwenerete kombera boigorumi wikire rumi abana banyasaye orure Yerusalem nyasa akamotebya ngaremia nkoro basamba banyasaye barabarandia barabalisia barabadikoni abegenwa barabateli abegenwa barabachimapiri abegenwa bakire kanisa tali agenda yogo chagotinde kwa bakira asenge njoboro tubakana nakale remia nkoro nande tenna boronge takurwanira pastor mutumani takurwanira pastor moiti takurwanira kubwamono omuntu oromorogi rwanire litali ya Yesu asomusaraba. Haleluya, amina. Rwane letali ya Yesu asomusaraba. Abasaye baito mbabwati mwerekeo. Abana baita abaise kamuraba mura. Babere ibengi buna biromira ase kanisa. Asenge njo muntu begenete pastor, mpe mulisi begenete. Abantu bali byombe awa ase kanisa. Obo tuko boliyo monene agatene nange nera kamotebya remia nkore kiagara buna kwambere te kiroli Yerusalem ne kugwenerete ombere kiroli boigo na rumi abana banyasaye nkingo kwana agaiga ngo kigo kwana atrama kigo kominanya kwana kobwa mono Jumamosi yaeta abana banyasaye otonya kwana ko litanga nibakelie 10 abantu bo kigotenera mangana yayiga woikabanya oregisegi nanda abantu bawatanga ekanisa ne nkoro yawo egendo kira kwirigo ne nkora yao tadia machigo kumenya sae oko watana kwa Bayahudi kwa mobile Paulo bono ndagedenge nde bwango nsanchiyo epindi binengo chabira bana banyasaye this is Bible study
chinguru chiringana na kiora sobogi mabwao awachire kanisa buna kwarenga maragi awachire mu kanisa muno munyanda mwamu umunyalibero obwatobororo gotenge chiwege koba ekero kwalo monta akorire ekebe kwaranga kwa mutinyiriso mutache kuru umuntu mpaka amagoro gokora maino Yesu gajete kuriye yasire taratoria ekanisa oroba ekanisa kanyachinkoro ekanisa tako gamba abantu twasiriria abantu abange bangocha konyoro gotoreka igoba karanse chinka chia bana banyasaye ngaite chirogete kanyoro mongino yomo okonie bitamba kubwamano litukoli arenge liesabatu bono ngomobori nga nando wandenga mambia no nkarega iga ikataka gopimo mongino kumobori bori ngomongino angakirero orega iga na mambigo jakoba gante binga yaya na buganga tinko nyara ko binko enda kanisa rere sabatu ando sarosetigo na ke sabu na ranga abantu mbaroro bachite kanisa batumani na abo ibina barogi ikiombe kyabe keregi akubwatani abo yugo kwikaransi siko gende ko ni mitumba mwana nyasaye gotebanga le nienkoro gende kanisa tiri mwa musachonde mwa mukungunde tenena boronga asobosi bwa nyasaye kero ko nyagitari mondo teyo gokogosa ne kanisa boiga bana banyasaye wetera senjire ngabune yega abantu abange basiriri abange asabo semerie lakini dogote umwa remia enkoro gendo mokore nyasaye buno gwanja kwa ekore umwana nyasaye igo mungino wota konte inga yaya incheni gonare ngalia ndero ngotimoka lakini hande naranga tingo namwakirendo gotoka ali tukulie sabatu ngayaya naranga nankanaro amangana na marito kisegi chire kurunka kisegi chikabe kanisa kisegi chikabe serikali nango zabanga stogotamoka no musaraba abana banyasaye tokunda kominyoka amonalia igotogo kwere gatigati ye kanisa nando mweli oya ntoro burutu bakale na kale oko bwata na kwa Yahudi kwa mobile Paulo tata kwenda bwangage ibugo 13 bagachia gokiamoka Abayahudi bakabwata na kwa mobile Paulo na bagatianania nga tiba kuria sose tiba kunywa goika bamuitire abantu abange bunamwe igwa ari Mombasa abantu abange bakuwe ngata elinde bakigoita abantu tali bakuwe ngata bagende iguru bagateba nga into abarisire unto okori kende kero monte ngata matukogete oikaga sacha akaiga kuru Paulo gakure abana banyasa ikinora monanchi bagateba nga goiko musacho yokure nto okori kende Jones lakini aigese bagokuana omwana omosobati omao Paulo noare omuigwa kokwanya ali bagali gokonya isomoke omwana kokwanya ali bagali gokonya iso gosenyoke kere nyokata tagoika iso please take action konya iso atarabekirwe esumu konya nyoka atarabekirwe esumu goseba go bitara muita ta kuna chekina orenyo kokobwa mono goita iso asenge njoko muturei bago kogenda turibusi akasengo korera abo batiananetie nigo balenga abantu kobwa emerongene ekiombe kobwa mono kiaga mbete ngage kwenda kuingata again tokroka fasting. What is your fasting for? Inkyo kuingata abana banyasaye na singe njogo itabantu na singe nchenda mwamu na singe njogo okanga nyalebe mosacho yokure nyalebe omwana yokure ototogeria abana ire university abantu mbaro babwate chinkoro chingundo chimba abana banyasaye abantu emerongene bakengata barenga Paulo okure ebunge 14 barabwo bakagenda asaba kwani abanene nabagaka bakabora ni ntwatia nane tiebo komu ngatito kuria gento goikatwa itire Paulo abana banyasaye amachikanya sai abantu bari bakobeka jisuti be mugiti Biblia abantu abana obare kubwa mona chimonyo na obare chinsano kabana banyasaye mondo konyoma rwakwa endorara nande mambye gokwani bantu babotete bata igoro muntu togunda abantu kubwa mono banga ino gokuno kwamba liko kwanani umuntu akogamba muntege kone lakini gakwenda goterari agotera buna riraika bagatebya abakwani ntwati anane tiboko ngunga titokolya gento kende woikatwaitire Paulo abana ba Kristo abode abakwani akibona inwe na beke gambero motebyo omotangani olia omonene amotirimbo kigo kiase more una inwe morigetie komanya kinyenjo kiaya buna kubwa na intwe niko turange kumuita litangani ataraika ase more abana banyasaye
ngana urucha abantu abange baitirwa abarimu abanyagitari nonya n'abagambi baitu ne kanisa bako bangirwa mabe noroche kubwa muno abatata baitirwa n'abamama abantu bande bakure babekire gisumu kandi atayunga mukao gakwete gabangire tukorusobo igabangire tukorusino imugakoni gaitetwe abangire tukobwa muno ase bikone bire mwekorwa asereti abantu babo kumubaso kana asingirenga bune iyo bakarwe kanisa bakagenda asaba gambi lakini nkonyara turu mugambi ogoteba ngateko nyarekana akagenda kumugitera Paulo ituranyora abasacha banga buna abayiga bakonya batata baitwe batigira abana cintakana abamama baitire batigira abana cintakana abamura basomete baitirwe babangire ko bwa monori koriya nsema abana banyasaye ebungo 16 omuyigo Paulo igena kibona ngoje omuyi mbande babuli nga ipasta bana basoma tigango ndara abalenta ogokora kwa batumwa 23 ebungo 16 ani aliyese bakona kugamba omuyigo Paulo no ali that is verse 16 omuyigo Paulo akaiwa mangana igoro yokoboerwa kwabo akagenda agasoima asenyombe nene akamanyi Paulo amangana yo ituranyora abasacha baregerere elietali ya Yesu na ituranyora abasacha baregerere kanisa ya Nyasaye bagotebe kene banta abange babutiremere masa serikali asenge incho bagwetanenge nka umuntu ogenda otanga kungo kabutatore certificate yali ikire neyo muntu mwao bagenda bachaka bagenda somoturete bagenda kubwa mono umuntu obutore ngo muepyo kole myaka 40 bachaka guturukoria umuntu yo utemere moyaye ekanisa no agotaka nagotera ekanisa no endume mu bwate to kanga no muiko mu bwate te abana banyasa muyigo Paulo no arengange take advantage konya abantu bachandiriwe onye koro murandia barasa abantu bakorera ububi tago kuminga toko chorubo secretary toko choru kubwa mono ko umunyakero gasegete lakini tenenere lietali ya Yesu n'abantu bakorerwe kene ebungo 17 Paulo akarangiriyo yo mobwa batangani bwa barwanirigana bono gira serikali ekero muyiwa motebinga noga atire n'abakwani n'abantu bekanisa 40 akamotebya iro muroyo aso mutangani omonene ekiagera nabwata mangana akomotebya elia akamuimokia akamuira aso mutangani uri omonene anko na kurigireria nse monta getensa ome muyigo tinta getiemega na yoga susuno ganchogu akamuira aso mutangani omonene akamotebya Paulo uri omosibwa nanda angeria ombori ankolentero mumuroyo ekiagara nare neringana apagotebya bono ukira ase serikali ukire kubwa mono goteba buna Paulo atakire goitwa atareka seke gambero abatetenga gaoika seke gambero abana banyasaye serikali nko gambere buya tinye ligatia ngona bakonyoro mwibi abakristo bate batinye liga kingo kona ibete itoke na ibete bago kingirira bako umuntu aitwase ngenje ibete litoke na ibete cyombe cy'umuntu itamutareka se serikali ne musibore ikomira kianda umutangani olia omonena akamubwato koboko madina kamwana karenga gake umuyiwa Paulo mwana umwise kumwabo akagenda nerense makamuburi bobisi ingakyo inkyo bwatori getigonte bitatu mugembera ongebere akabura abayahudi babwatanire kugosaba otirimbo ki Paulo gokyabosyo bwekegambero ankyo bunayigo baligetie komanya kingenjo kyaye buyakobwa akyaye tibwancha ekyara abantu 40 bamoboerere batiana niringa tiba kulya wose tiba kunywa wikaba muitire nabarabo nigo bare ange baganyete eira korwa sore lyo mutangani olyo monena agati go mumuro lyakagenda akamotebya totebi muntu ndenga kwamanyiri amanganaya bana banyasaye aituraso Kristo wetu amachiko ikomingo kwanera ariko bwa mwana ngatoba na Nyasaye nije kwanera imaselimo
tibwe akorera sana mwende tuhatulitare Nyasaye obos enda litukorie sabato ayo mwenyene ko bwa monosi keiso na nyoko toita totomana totebera umugisangio oborimo nanda abana ba Nyasaye tosanera enibo yo mugisangio ntoche torore kubwe ko boroso boiga buna ekanisa ya bwatanire aba pastor ba bwatanire bangentira abantu akibunduki kigotumeka bamanyanga monto yonto kunyara ko moita atogotumie bunduki ya serikali atogotumie bibago na makomba mone mioro abana ba Nyasaye abantu bacha mu monto nyomba bamongenta abantu banyara ko bagotumeka batu mu monto nganzo kitkurigerio monto korenda buo atogosaba ko bwamona abana ba Nyasaye nga twakurigerio monto ani baroberetio monto bigago ikabutuko anyara ko bagago ikase abana ba Nyasaye bakongento monto yo igitabu kyo mwario kiritwa cha kerete ogakora kwa batumwa 12 ebunge 30 nekemo times of ignorance God winked ingatinga kichiria abana Nyasaye cyobosunte Nyasaye garenge kombia but now commanded all men to repent because they had appointed a day for judgment osaba kuwa na bana Nyasaye ebiriro birasike family ibiro birase eserekali ibiro birase sikuru amuneji kanisa abantu bago ito bakongentwa na asenge ncho bikengeru asabantu bali abakwiruka abachenu moneno nago konye moneno nankonye kubwa mono eketogo chukwana next bono iga nkeli abana ba Nyasaye amachika yayekera ko bunwa inga kikobwa mono umuiko gosira kuru ase kanisa okirasira kuru ase serekali osira kuru ase kenyoro abantu batigana kubwa mono bakemba ine bana chiteke nanganto kuli na konywa wekanyale bokure Nyasaye witato konye torigererio musaraba ntorigere montonde torigere kanisa yao torigere Yesa to buyebwaye secretary ya Yesu yoro motori ito amina pastor lame konkwaro kwa kwanire namba ya nesi 0710 711 471 bana Nyasaye museseniwe secretary ya Yesu yoro motori ito amina monane Yesu twarorera makweli y'egisumu abangi nabaya abagakabaya kibunduki emyore gotumeka asengencho goita abantu monene na berege sieke benga mangana agako bangirwa sikikanisa imya abako bangu nabarandi abalisi abadiko nabadikonesi nabateria nabantu barase serikali no barese kanisa iko bagotumie serikali bobe abantu basibunwa ne myaka yonse nonye no yoro muyibi goso muiti bwegererwa ne kanisa ogenda wito buture bigoti asengencho babwata ine ngono mu kanisa ito monene twango sabera abakwereru asencherenga buneyo abaruware tababwata makongo abatigiru kintakana abatigiru ababura kasengencho yoko boerwa na koroseri gwemirobiri yeremebe omonene unagwato tebi gwata beti Paulo inga komia kongana remia nkoro tokonya tore michi nkoro okamotevinga nkwande mereti ukarandi Yerusalem na Rumi na rokonge nango sabo monene tokonya so kwigena gweto tokora yaramaya tutarakwa utaracheria kabere nando tuweni chinkoro chito atuasabira secretary ya Yesu yoro motori ito amina sawi tabakwe